Bokokoma bakoko, bokokoma bakoko. Ata banaweka nsumu. Ata soki bache poison. Ata banakupika masasi. Ata soki babeti yo masasi. Batakutosha. Bakolongola yango na nzoto. Zingine kesho yake. Kama mususu lobi après lobi. Naweza kunipa na antibal. Nakopesa bino na antibal. Naweza minawisha mai ata kiswati. Nakosukola bino na mai ata mbeli ekokota yo na nzoto te. Bunduki wa mzungu hawezi kuua ule mtu anafanya kazi ya Mungu. Donc lisasi ya mundele ekobomaka yo jamais yo mutu oyo nzamba kieli mutu moyini. Yu uwezo mkunayo ni mfano wa ndizi. Nguya oyo bozana ngo eza lokola le etabe. Yo haikaukache wepeshi. Yango kaukaka noki te. Mutu anezi kuwaza sema kuchambula kuzara. Mutu akokiko kanisa afinga yo a denigre yo. Anaweza kupita ku media anasema vibaya. Akoleka na media loba mabe nyonso akokiko loba. Juu akimbishe baminifu babilongo na jeni. Wakimisa bandimi na kacha babilongo. Juu asali reputation yenu. Wasali reputation na bino. Niwa sema mtatoka na ile ndizi huku. Boko bimana etabe wana awa. Na maana hata mtu anafaa vile vyote. Ata soki mutu asali nyonso wana. Anaweza kuikata. Bakoki kokata etabe wana. Mai kibambepo. Mais soki mai esimbi likolo nango. Etabe mususu ebimi likolo nango. Baminifu babya kweli batakuya. Bandimi ya solo pe bakobima ya susu ya sika. Na maana banezu kuona sibile wanafanya wanatosha watu hata ba 3. Bakokanisa ke soki babimisa ata mibale misatu bandimi. Mais utone itatosha vichwa vya mingi sana. Ekobimisa isusu mitu ebele na mipanzi ya etabe wana lisusu ebele. Ninamwona mtu. Donc la kisi ke bonza isusu basi. Karibu kwa Nkambo Kayumba. Toyambi bino lisusu pa koko Kayumba. Karibu kwa kipango cha Nkambo. Toyambi bino lisusu na kilongo ya bakoko. Bamwilambo cyabo. Epa ya ba bisimbi ya mai. Uba ilunga nshimi kulu ijuma mikonde mikoma. Wakala la ilunga ndijikiliwe. Wale lembu yo malongo wale. Yegu jinkambo dituoka yo mongo sengo. Yabatuwa wale telemeso ni matwi. Ujivije mukulu mupangi. Kutamba juba kujitata kimbangu. Mungu abanze amiesele majesi. Mungu ambariki. Mungu ambariki. Nzambe apambola bino makasi. Muvekari. Yenge chenu kama ulio sikiliacha takaba na madenge chenu ndio tunasema yeye ni mzuri ndio kilichika chenu atufungieni kwa milango tufungule maombi. Roma baba toma Roma baba Roma toma Roma baba Wali baba toma Roma uturumije Nikale tukazile babichi mtaleta kesho Roma Vitenda zambi twaomba huruma Baba, visema bongo twaomba huruma Baba, Roma Baba twaomba huruma Baba, Wali Baba twaomba huruma uturumije
mtakatifu kwa maombi yetu, e Bwana, uniandike nami mukitabu chako chokekuni, sisi tuko watu wa makosa, unaomba tubariki wenendo kuamini leo kweli wema amani kweli Baba tuombe. Kanongoleza mwazi we Mungu wa makangu, Mungu wa makangu, Mungu wa baba kibangu vyatungunwa, we Mungu wa watakatifu, Mungu wa malaika, we Mungu wa mishimu yetu yote ya Afrika. Kwa siku ya leo tunatwanga magoti mbele yenu, tunaomba msamaha. Tulimetupa miaka mingi, tulimisahau na kujibeula. Leo Baba, angalia watoto wenu walimerudilia, wanatoka ng'ambo na ng'ambo, mijini na mijini, wanatoka makabila na makabila, wao wanachangana juu ya ile umoja wa Mungu ulipenda. Tunaona Wamizima, tunaona Wakristo, tunaona wandugu yetu wenye kwa makabila yenye kuachana na makanisa. Leo wao wametufuata. Mungu mwema, utumie mwili wetu, misemo yetu, mawazo yetu, roho mbaya na chuki yetu ipanga. Nikule tunaomba huruma, kwa wakati mambo ya Mungu na upate kutumia. Tunasema Baba Mungu, Baba wa mbingu, Baba wa makambo, Baba akaye makambo makambo betukwemita makambo betutwarumba makambo betutwarumba nafukamine koluluke nombeza wa mulu dada nafuatumine bukomo. Nafukamine koluluke nombeza wa mulu dada nafuatumine bukomo. Nafukamine Mungu mwema, Mungu wa mbingu na dunia, kimbilio la maajabu, Mungu wa vizazi vyetu na Mungu wa kabila la Mushi, tunaomba kwa upanga wa makambo yetu kwa vizazi na vizazi, kwa baba, kwa mama,